Bonjour, comment il est ? Aujourd'hui, je vais faire crevettes avec légine. Zot va oir. Suiv Milien, zot va oir. Kanal Austral, lé mazistral, zot i koné, konm dabitid, mi di. É nou la bien mont azot déza. La fine nétoiyé lé poison avèk légine, avèk krevèt, la fine nétoiyé. Voilà, pou pa pèrd le tan, mi mont azot. Voilà, krevèt é légine. Apré, néna tomat, le tin. Apré, néna zoignon, lé zoignon, fé pléré. Fé pléré demoun li, in. Apré, ladan, néna zinzanm, lay, piman. Sé bon ? Voilà. Apré, nou néna safran péi, safran La Rényon. É sèl, de luil, zot i koné. Sèl, de luil. É osi, si la fin, nou rann ali zoli avèk du pèrsi. Pèrsi lé tayé déza. Voilà. Bon, maintenant, je vais chauffer la marmite. La marmit la fine komans mèt dési le fé. Li alim le fé dousman, la. Quand le feu est allumé, je laisse chauffer la marmite, monter en température. Quand ça va être chaud, je vais mettre de l'huile. Et quand je vais mettre de l'huile, je vais faire revenir les crevettes. J'enlève les crevettes et je fais la sauce tomate. Quand la sauce tomate, elle est magnifique, je mets la crevette dedans et je mets aussi le poisson, la légine, et je laisse opérer la magie comme d'habitude. Mamie Charlette, bonjour. Bisous. Ou lé bien ? Si ou lé bien, moin lé bien. Ah bon ? É bonjour tout le monde ke mi koné, ki rogard Kanal Austral. É zordi, mi oi pa kisa mi sa di bonjour. Mi di bonjour azot tout. Voilà, Nanou Kolibri, koman i lé ? Harry Chapin, Toto Chapin Saint-Joseph, koman i lé ? Koulik Merché, koman i lé ? Mon marmit i sof, mèt de luil. Atann, manzay. Atann, manzay, mèt de luil. Klik, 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 klik. La, de luil pou fé revnir mon sovrèt. Pou fé revnir lé krevèt. La, sé shofé. Voilà. É apré, kan ma fini fé mon trin, zot i koné, konm dabitid, in ti morso la mizik. Sa i arèt pa, sa i larg pa. É Jean-Claude Coindin, bonjour, koman i lé ? Ou lé bien ? É lékip Kanal Austral, bonjour, zot lé bien ? Ah bon, ah, moin lé bien, moin. In ti bonjour osi a mésyé Terméa. Terméa, li abit Sainte-Suzanne, avèk son madam Marie-Annick é sa fiy Leïla. Big up azot. Parske Marie-Annick i fé mon bann shemiz, li. Zanti madam, in. Épi, banna i gard Kanal Austral. Konm dabitid, tout kréol i gard Kanal Austral. Tout demoun La Rényon i gard Kanal Austral. Mèm demoun i di, zot i yèm pa Kanal Austral, zot i gard Kanal Austral. É zot i yèm pa moin, zot i yèm amoin. Ah bon ? Bon, mon luil lé sho. Mi sa mèt krevèt dedan. Ékout le bri, ékout le bri dé krevèt, koman i sa shanté la. In. Alor, sa fé, in. In, ékout sa. Je le fais revenir. Après, quand c'est bien revenu, j'enlève. Je fais la sauce tomate. Voilà, je le laisse un peu devenir très, très joli. Là, quand c'est comme ça, c'est terrible. C'est beau. Ah, ah, krevèt, pa krevèt, koué. In ti bonjour Alix Kazan Mapro, koman i lé la ? An form ? Avèk tout lékip. Konmsi lékip i travay avèk li laba la. Ah, mé mon dé Mascarène. Bonjour, banna. Voilà, mi sa anlèv, li la fine bien gingn in ti pé de luil, la fine rant in ti pé partou, li lé sho. Mi anlèv. Mèt ali dan in résipian. J'enlève mes crevettes. Voilà. Mi lès pa li tro fri. Konmsa, i pèrd pa tro le ji, in. La bezoin son ji pou, nou bezoin le ji du krevèt pou donner du goût à la légine et aux épices qui vont venir dedans. Vous me comprenez ? Eh, les gens de l'Hexagone, vous me comprenez ? Les gens qui sont pas de l'île de la Réunion, vous me comprenez ? Je parle français, hein. Et je parle créole et français, les deux en même temps. J'ai deux langues, moi. Une dans ma bouche et une autre passe partout. Oh, oh, oh. Ah bon. Alors, là, quand j'ai fini de mettre les crevettes, je renvoie mes oignons. Voilà. Ça va aller très vite, hein. Voilà, les oignons. Je fais revenir les oignons. Quand les oignons sont bien revenus, je vais mettre les autres épices dedans, comme tout créole i fé, hein, comme tout les Réunionnais i fé. Mais après, chacun i fait à son manière. Voilà, moi, mes oignons sont en train de devenir jolis. Voilà. Alo zafèr. Kanal Austral, le magistral, alé gout anou don. Ah bon. Alo zafèr. Mon zoignon, très joli. É kan sé konmsa, mi mèt mon piman, zinzanm, lay. Atann, mon lay. Atann, mon lay, piman, zinzanm, lay. La. Kan mi mèt sa, mi an afèr. Mi mélanz ali bien. Alo zafèr. La. Fine bien mélanzé. Mi sa mèt mon ti pé de sèl. In ti pé de sèl. Ayi la, trankil. In ti pé de sèl. Mi bès mon fé parske le fé lé for. In ti pé safran. Pou konmsa i gingn in bon koloran, in bon gou é tousa. Atann, mon lay. In ti pé safran. Safran i mank anou, koi. Sa, lor La Rényon, sa, safran. Lor La Rényon. Mélanz ali bien. Konmsa, la koulèr lé la. Parske la lézine lé blan. É la lézine, in poison ki lé blan. Kan ou mèt safran épi la, la koulèr, maman, lé tro gayar. In ti bonjour à monsieur Bébé, Bébé, l'Ermitage. Si ou anvoy amoin, bonjour à ou. Bonjour madame, la fami. Bon Bébé, Bébé de l'Ermitage, rokoné ali. In ti bonjour osi à Gilbert. Gilbert, li vien dansé toultan shé Nadège, li, Gilbert. Li vien dansé, li vien shanté karaoké. Alor, bin la, koman la fini mèt sa la ? Mi mèt mon tomat, fé mon sos tomat. Avèk mon pèrsi, é mon koman, avèk du tin. Atann, mon lay. Atann, mon lay é atann, mon lay. La, mi lès ali, mi lès fé mon sos. Lodèr i fé tousé. Lodèr i fé tousé. Ah bon. É oua, kan lodèr i fé tousé koman la, i vé dir ke lo zafèr sora bon. La. La, mi lès ali kui. Lès tomat bien kui. Bès mon fé trankil. É mi sa zoué in ti mizik pou zot. Mintnan, mon tomat i kui, mon sos tomat i kui bien son sos. Avan mèt lézot trik dedan. Kom dab, in ti mizik ant kan lo kuison é zafèr. Azot devine kosa i lé, nou va oir si zot i trouv. Kanal Austral, lé mazistral, maloya, koué. Wéy, la, mi sort fé ti mizik, lé kontan. Kanal Austral, lé mazistral. Les gens qui aiment regarder Kanal Austral, gard la sos la. Gard la sos, gard la sos, gard la sos la, mon gaté. Lo zafèr la, kan pran midi atoué. Aswar, i sava bien manzé. Ah bon. La, kan la fine ariv koman la ? Mi mèt mon, je vais mettre les crevettes, ou bien les chevrettes, comme ça tu veux. Voilà, mi sa mèt mon krevèt dedan. Les crevettes que j'ai fait revenir tout à l'heure sous vos yeux. É voilà. Mélanz bien. Voilà, le... In ti bonjour à Monsieur Sostène de Reflet des Îles. Big up aou, chef. Ah bon ? Voilà. La, kan lé fini konmsa, mi sa mèt mon poison dedan. Mi sa mèt la lézine dedan. Je vais mettre de la légine. Après, je vais le laisser cuire le temps que ça fasse une bonne chose. Hé, hé, une bonne chose ? C'est quoi une bonne chose ? In bon zafèr. Alor, mi larg lézine dedan, la lézine. Voilà. Voilà. Je mélange bien. Je mélange tout ça bien même. Voilà. Alé, ma fé. Voilà. Mintnan, mi lès ali mijoté, pi rann son lo. É apré sa, on va bien manger. Alors, bien sûr, un petit bonjour à mon ami Anou, Anouar Ali et Marie-André, du côté de Tamarin. Bisous. Ouais. Ah ouais, néna in not boug osi, in not mésyé, i gard Kanal Austral osi, i abit Saint-Pierre, laba dan le sud. É sé mésyé Yvrin Lagarigue. Big up aou, Yvrin Lagarigue. Avèk Patrick Dapris, son kouzin, sa. Alor, zafèr. Kouv ali, mi lès kui. Je couvre. Je couvre et je laisse cuire et je vais revenir tout à l'heure pour vous montrer comment c'est faner le persil dessus. Et comme ça, après, dégustation totale. Ah bon, big up Kanal Austral, Kanal Austral, lé magistral. Hey. Alon zèt in èy dan la marmit. Alon gardé. Voilà. I mijot dousman. I akrosh pa, sé bon. Ça n'accroche pas. Bon, voilà. La légine, c'est un poisson qui cuit vite. La chair, elle est bonne. Le gras de la légine, elle est bonne pour la santé. Et pour mon santé aussi, hein. Et pour votre santé, oui. Ah bon. Bon, voilà. Mi lès ankor dé, troi ti minit, apré lé bon. Parske i fo li akrosh in pé. I fo li akrosh in ti grin, mé mi vé pa tro li akrosh tro osi, i fo in pé la sos. Sekoué in pé. Hein ? Atann, mon zay. Eh, mi di bonjour in moun. Je peux dire bonjour in moun, je dis bonjour à Claudine. Claudine Briga. Momon Christelle sa, momon Christelle Coindin. Claudine, big up aou. Ah bon. Kosa sa. Claudine, gard sa. Claudine, gard sa koman lé zoli. Hein. Atann, mon zay. Solman na piman dedan, Claudine, na piman. Eh, sa va fé in koman san piman pou ou, lé bon ? Ah bon, ou koné, oui, in bon zafèr koman manzé kréol. Alé, mi lès ali kui ankor in ti pé, apré mi rovien. In ti pé moin, bien, bonsoir. Ouais ! Ouais ! Normalman, kom i ékout, lé bon. Lé bon, mi san lodèr. Ékout la marmit shanté, ma pankor dékouvèr la. Zot i antann ? Ékout sa. Ékout sa, zot i antann shanté. La, la kouvèrtir la, kan j'anlèv la kouvèrtir, ékout sa. Hein. Vous voyez ? Ça, tu vois ? Là, il est parfait. Il est à point. Légine crevette. Sauce de crevette aux légines ou bien sauce de légine aux crevettes, comme vous voulez. C'est fait sous vos yeux. Kanal Austral, le magistral. Kanal Austral, c'est la meilleure télé du monde parce que je suis dedans et j'aime Kanal Austral. Zot i yèm Kanal Austral, Kanal Austral i yèm azot. É sa lé pou zot. In bon kari pou manzé. Zot i vé fé parèy, zot i fé. É mi tinn de fé. La, mi mèt pèrsi. Je vais mettre le persil qui sont taillés déjà. Regardez la pause que je vais mettre pour mettre le persil dedans. Atann, mon zay. Ah. C'est pas beau, ça ? C'est pas beau, tout ça ? Ah bon. Là, quand je couvre, le goût, l'odeur, ça va être une tuerie. Comme dit Willy Lorette, sera une tuerie. Willy, big up à vous. Ah bon. Et voilà, le truc, il est bon. Je couvre. Et bon appétit. Bon appétit tout le monde. Ah bon.